Amore, non mi senti la cucina, che stai facendo? Devono mangiare? Ma la prosciutto che ci ho accattato per Clarissa? Niente, Clarissa dice che ci fanno male i denti, non può bastare Ma mi ha chiamato per questo loco, ma qual'è quello che ho comprato io prima? No, niente, ci fa Mi chiamavo, mi disse giuiuzza mia, perché Ida mi chiamava così, dice giuiuzza mia Dice me lo compro un po' di... E tu ci devi dire, ho un po' di mal di pancia E tu ci devi dire, tu ci devi dire, Clarissa, mentre che Armando ha aperto il frigorifero I cagnolini, cittaseno e sugalano No, ma c'è magari chi ha messo i soldi messi e poi gli do i soldi ad Armando Eh, fatti lì i ragazzi Ma a te, dici Catiruna Allora, ora ci scinno Eh, ho prosciutto o niente, chi da vuole ho prosciutto? No, Cico, le cagnoline, se lo sono mangiate Ah vai, ora chi sa mangiare da stasera? Dice che aveva mal di pancia Eh sì, niente, si fa un canarino Non un prosciuttino Sì, ma non devi fare dare soldi allora No, me li faccio dare per domani, ce lo compro domani Domani? Guardate ragazzi, guardate Mangia, mangia Ora, ora ti scrivono il prosciutto a chi fa male Eh, è buono, si mangiano la pasta che i cicili, i meccani Vabbè, va dopo, va dopo Acquarumi, guardi, ce l'ha dei cagnolini Eh, vabbè, va dopo, va da pure dalla stava senza prosciutto Cioè, io non lo so, va Anja, com'era il prosciutto, papino Com'era, buonissimo Ciao Ciao